بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Anfin, bann ser ki ena iman, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touzour konsern nou leson, se bann masail ki ena relasion avek siyam. Azordi, inshallah, nou koumans enn explikasion konsernan ranplas siyam e osi konsernan fidya. Nou finn aprann konsernan bann ki roza Ramadan zot rate, par exanp, bann vwayazer, enn madam pandan so peryod, oubien enn dimoun malad avek lespwar pou et geri, et cetera. E sa bann dimoun la bizin ranplas zot roza. Me kone, si enn dimoun li pa finn gard roza avek okenn rezon valab, li finn rat roza intansionelman, li ankor an bonn sante, li pa dan vwayaz, li finn rat li koumsa mem, vedir, par so pasion, li finn kit enn roza pandan lemwa de Ramadan, eski sa dimoun la li bizin ranplas so roza oubien non? Kone, frer, ser ki ena iman, si enn personn pa finn gard roza pandan lemwa de Ramadan, enn zour par expre, avek tout konesans e so lasante ankor bon, sa dimoun la li pena pou ranplas sa roza la. Li parey kouma enn dimoun li pa kapav ranplas swalat faraz ki li finn rate. Vedir sa li aplik osi pou roza pandan lemwa de Ramadan. Si dimoun la li ankor bonn sante, si dimoun la li finn rat, oubien li pa finn gard roza pandan enn zour, intansionel, vedir volonterman, koumsa mem li pa finn gard san okenn rezon valab konsernan sharia, sa dimoun la li pena pou ranplas so roza. Ibn Mas'ud radiallahu anhu, li dir, selwi ki pa finn gard enn zour roza de Ramadan san enn otorizasion, vedir depi la sharia, mem si li gard roza tout long lane, sa pa sifi pou so par. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, li dir, selwi ki kit swalat konsiaman, li pa lezitim a li pou ki li ranplas sa swalat la, e li pa konte de li. Me li fer boukou nafil. E koumsa mem, roza osi li parey. Kouma li fatwa de Larabi, zot dir, selwi ki delibereman, vedir intansionelman, li deles roza e li deles swalat, e ki li enn mukallaf, vedir lalwa islamik aplikab lor li, li pena pou ranplas roza ki li finn rate. Sheikh Albani, li dir, ranplas roza pou selwi ki pa finn gard roza Ramadan intansionelman e volonterman, eski li mashrou oubien non? Vedir, Sheikh Albani dir, seki paret pli for, se deziem lopinion, vedir ki li pena pou ranplas roza. Vedir, dimoun la, li pena pou ranplas so roza, me selman, li ena pou demann tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, selwi ki pa finn gard enn zour roza de Ramadan san okenn koz, mem si sa dimoun la li kapav gard enn bann ane roza, li pa pou sifi pou ranplas sa enn zour la, me sa dimoun la, li bizin fer tawba avek Allah subhanahu wa ta'ala e li regrete pou sa erer ki li finn fer la. E koumsa mem, konsernan bann dimoun ki bizin ranplas zot roza ki zot finn rate pandan lemwa de Ramadan, bann vwayazer, enn dimoun malad, oubien enn madam dan so peryod, et cetera. Kone, bann la bizin prese pou ranplas roza ki zot finn rate. Me prese pou ranplas roza Ramadan, li pa obligatwar. Raporte par Aisha radiallahu anha, dir, parfwa mo ti pe bizin ranplas roza Ramadan e mo pa ti pe kapav ranplas li, eksepte pandan lemwa de Sha'ban. Raporte par Aisha radiallahu anha, li dir, parfwa nou pa ti pe gard roza dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li pa ti pe kapav ranplas sa ansam ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ziska ki ti ariv Sha'ban. Vedir, Aisha radiallahu anha, ena fwa, li pa finn kapav ranplas roza Ramadan toutswit apre Ramadan, me li finn retard pou ranplas roza Ramadan ziska ki finn ariv Sha'ban. E Aisha radiallahu anha, li dir, mo pa ti ranplas roza ki mo ti rate dan Ramadan, eksepte Sha'ban, ziska ki Rasoul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn mor. Donk, bazan lor sa bann hadith la, serten bann oulama finn dir ki li permisib pou retard roza Ramadan ziska Sha'ban prosin. Me ena, parmi Sheikh Albani rahimahullah ta'ala, zot dir ki sa bann hadith la, li pe prouve ki nou bizin prese pou ranplas roza Ramadan, eksepte si nou pa pe kapav mem, alor dan sa sirkonstans la, nou kapav retard li ziska Sha'ban prosin. Donk, enn dimoun ki finn rat roza Ramadan akoz enn rezon valab, li bizin fer zefor pou ranplas li pli vit ki posib. Li bizin fer zefor pou ranplas li pli vit ki posib, efektivman, tan ki dan so kapasite pou fer li. E koumsa mem, si enn dimoun, li finn rat, par exanp, enn 7 zour roza pandan lemwa de Ramadan, eski li oblize ranplas li alaswiv? Kone ki pa neseser ranplas li enn deryer lot. Ibn Abbas radiallahu anhu, li dir, pena okenn problem si enn dimoun li ranplas so roza Ramadan separeman. Vedir li garde enn zour, oubien li garde apre 3 zour, li garde apre enn semenn, pena okenn problem ladan. Kouma li fatwa de Larabi, li dir enn personn gagn drwa ranplas roza de Ramadan ki li dwa dan bann zour separe. Donk sa se konsernan roza pandan lemwa de Ramadan, kouma eski enn dimoun li bizin ranplase. Aster konsernan Si enn dimoun, li finn fer nadhr, vedir li finn fer enn ve pou obzerv enn zour oubien pou obzerv kelke zour roza, e answit li finn mor, vedir li finn fer enn ve, li finn fer enn promes ki li pou gard tel nomb de zour roza, e sa dimoun la, li pa finn resi garde, lamor finn atrap li, ki bizin fer? Sa dimoun la ki finn fer ve la, ki finn fer sa mannet la, ki finn fer sa promes la, pou gard kelke zour, oubien enn semenn, oubien 10 zour, ninport komie li finn dir, me li pa finn resi garde, sa ki lamor finn gagn li. Sa dimoun la, so wali, vedir so bann responsab, so bann zanfan, oubien so bann pros, bann la bizin ranplas le nomb de siyam ki li finn fer nadr pou obzerve. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, seli ki finn mor e ki li dwa roza, so wali gard roza la de so par. Raporte par Ibn Abbas radiyallahu anhu, li dir, enn madam finn vwayaz lor lamer, li finn fer enn ve ki si Allah subhanahu wa ta'ala sov li, li pou gard enn mwa roza. Allah Rabbul Alamin finn sov li, e li pa finn gard roza ziska ki li finn mor. Enn so pros, vedir so tifi, finn vinn kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, e li finn dir sa, o Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir li gard roza ki li dwa la, gard roza ki li dwa la. Alor, frer, ser ki ena iman, li inportan, li inportan. Enn fami ki finn mor e li dwa roza ki li finn fer ve, ki li finn fer promes pou fer, so bann fami ki pros, so bann zanfan, oubien so bann tizanfan, bann la bizin ranplas sa bann roza la. Me selman, kone ki din Allah subhanahu wa ta'ala se enn din fasil. Si par exanp, enn dimoun li finn fer ve pou ranplas 10 zour roza, e answit li finn mor, gagn drwa, li permisib ki 10 dimoun de so fami, sakenn gard enn zour roza. Li posib de partaz li. Par exanp, enn dimoun gard 2 zour, enn dimoun gard 3 zour, ziska ki ariv sa 10 zour la. Oubien enn dimoun finn fer, li finn mor. Avan li mor, li finn fer promes pou gard enn mwa roza. Alor, nou kapav departaz li ant bann pros, enn parti gard 5 zour, enn parti gard 4 zour, et cetera. Ziska ki fini ariv konplet sa ki sa dimoun la finn fer ve. Alor, nou pena dout lor la, frer, ser ki ena iman, ki din Allah subhanahu wa ta'ala, se enn din ki fasil, e se enn din ki Allah Rabbul Alamin finn kre pou insan, e Allah subhanahu wa ta'ala finn fasilit nou. Enn problem, inshallah, demin nou kontign avek bann lezot masail. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.